kok nggak pulang? Ayo foto. Itu bukan ini video. Oh gitu. Ngomong siapa sih? Iya. Hai bang, aduh. Kan sini bang akhirnya bang. Dia kok nggak pulang? Kenapa? Ntar lagi. Ntar lagi. Kiranya tidur ya? Iya. Tinggal aja. Bagus lah, tinggal aja. Ngepet sekarang, tinggal aja. Udah loh. Iya. Balik tuh. Nah, ya elah, lu mau balik? Kenapa? Mau balik? Kenapa? Jadi, yang gini Iqbal tuh.